Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa iti panang silpo ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro kas Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin papagayam kan kadrama dita. Kay surat ngayon kay ikan biyag kat naggapaw kini pagayam tayo Berto iti Cavite. Kunana dito'y kablawak man pa'y Mang Bianong dagiti Bosco, isuda Dennis Martin ken Jerry Chulipa. Kastoy man ti surat ni pagayam Berto. Ken ka Mang Bianong. Idulin naklakuman ni tinagan Berto. Kanayon may apadpadaanan dagiti drama nga ipatpatangatang yo, kastamutan dagiti nabagas ken nauneg apang magbagam, isu naawisakmet na nagsurat. Nangagmi aminen dagiti drama iti Lady L Channel. Isu kayat kumanmet denggan ti pakasaritaan, ngayon isalaysay pagtayekan ti parikot nga inak idawatan iti solusyon kalpasan ang maidrama. To'y istorya nga inak isalaysay katsan asyak ti pakaisentroan na no di ket iti kaanakak. Kastoy man ti Rogina Mang Bianong. Dito'y kayong matgaya man Cavite ng agtrabaho, angkal. Kunak no kay kayat yu tagtalinaw di Quezon City. Napintas ti agtalinaw di jay no anya ti ayan ti trabaho, di jay tayo nga rod kanakan. Alangan mat nga ibambantay ko ti bagay ki Quezon City no agkiraosan ti buksit ko jay. Sang kamag nga agbyag jay no awan ti trabaho. Mayat lata, angkal. Bastad da ti chicks. Anya? Apay anay ramraman ti chicks iti saritaan? Ay gagangay na, angkal. Ta chicks is life nga raw. Ha? Nagmayat tupay ta chicks na. Nang runa no chicks ti umasidag kanyak. Kaya't mo asawin. Chicks, ti umasidig kang ka? Una, angkal. Asit gandak ti chicks. Walo ti chicks ko naman. No. Nagadam. Imbagta kaya't daka ti chicks Anya, angkal? Kwa, ada na isang sangayan nga angot mo. Anya nga angot ka, angkal? Kwa, basta kanakan. Amumlatan ano niya ti kaya't ko asawin. No anya man day tang angot ko nga ibagbaga, angkal. Magic ko daytan. Anya? Martin, anya pelat ko niti parangan ngay. Kunak man numapang kagdigaws. Madamdaman, angkal. Anya? Makauray dita digos, angkal. Wow. Anya awaw?
Nakita mo dyan mga ba sa babae, Uncle? Nagpintasan ka na eh. Oh, wan. Apay aya? Katno chicks ko day jay. Anya? May sa day jay kadagiti 8 a chicks ko. Chicks mo? Ngam di na kamot pulos tinalihaw. Kagangay na ata mabain siguro. Adda ka ngamin, Uncle. Ngam no may sak. Ay sigurado at tinaray na ko nga inarako pa. Ang mga no nagkanak pa yan iti lips to lips. Ha? Sigurado, madamdamalaan. Lumabas man ng jimay sa chicks ko, Uncle. Agsasaro no ngamin alumabas dagi jay ka. Agpa-charming da ngamin kanyak nung nakatugawak dito'y parangan. Alang nga din. Ingkag di ko sa'yo, nupod-numot lang ti bagbagam. Nagdagaang. Ay na, jakla marik na dayta adagaang. Kun makauray dayta digos-digos dita. Ah? No kamkamatan da kan ti sabon kan danaw. Ni Uncle Mart. Manipod simmang petak pa'y nga main ajak nakita nagdigos ka. Itinto ta dandanim makalawas kaon dito'y kabitay. Naidumduman ti banglaw kaanakan. Makaulawan iti kinasabeng na. Mairom kayong tulatakin ni Mamoy, Mang Berto. Ha? Sino ang mamoy? Ni Martin. Maamoy ngamin ti birngas ming agbabarkada kan kwa na. Da kami lang ti makaamoy ti dayta birngas na. Ha? Mabuting ngamin iti danom dayjay. Iso makaornong mo to niti Mamoy. Kasano nagbalin ang mamoy? Mayroon amoy. In short, Mamoy. Ay, madi ano, pag-aangawan yun ni Martin Litaw. Ibagayo kang kuana, no at dati diyo kaya, sana kasta abirbir nga sa nyo latan itiliklikodan na. Ibagbagami mo't nga agdigos. Ngem oray no awisin ming agbaits ket saan mo't lata tumapog iti danom. At dan sakit sakit na hydrophobia. Awan mo't siguro. Imposible mo't ang mabuting itidanom. Kastan Mang Berto. Sapay amin na makita na anapinda sa balasang ket ibaga nakita na chicks na. No kasta, sana pudno nga dawalo at chicks na? Walo? Mamati kayo mo't Mang Berto. Ibong tupay. Wala. Iso Kano din na pa'y pulos na padasan din ang chicks. Anya? Pagkakatawaan dagiti babarkada na ni Martin a kaanakak Mang Bianong. Perme nga main ti palastog na. Angam saan ba't ngagdigdigos? Oray siya ket masikuranak. Makaangutak met Mang Bianong. Kasi ti nga minsan. Martin, inggatangan ka iti sabon ken deodorant. Nagudong ang ameng ket isuan na lagip ka man nga inggatangan iti nabanglo a sabon mo ken deodorant. Nakarkaron nga agminar ti kinatarakem no agdigos ka kanakan. Kalpasan na, usarem dayta deodorant. Ni Uncle Mart. Naggastos ka lang agimatang iti kasta. Ayos laeng dayta ta para kang kamot ti ginatang ko. Agyamanak nga ro da, Uncle. Ala, ingkag di ko sen. Ta pangpadasam man, no nabang lumo lang deta ginatang ko asawon mo. Usarag to, Uncle. Anya ato, Usarag to, ano agdigosak, Uncle? itangaruden ka anakan. Ni, kat mo nagdigosak mo't din, Uncle. Ha? Kaano pa'y ang nagdigos ka? E di na panalawas. Ay, my goodness! Idi na panalawas pa'y? Inaldaw ang agdigos ka. Madula amin day, Uncle. Sayang lang ti dano mapagdigos ka. Ay, no amom lang ko maating ko. Konsumisyon ko mo't kat day takanakam.
Uray ka sa no, ti panang pilit kong agdigaw sa awan lata. Mabutang iti danaw. Sayang ti kinatayar na manang. Sabay kunana nagadot ti chicks na. Kunana laang ngam awan ka day. Di mo patpatsa, no'y baga na nga da chicks na, tapalawas na laang day ta. Ayan yan. Naginawam samot iti pusa di ka anak manang. Isa ang mabutang iti danaw. Nagimar ti agdigaws ng runa no napudot ti panawan. Ngam di din pagan ti danaw. Sapay inggata nga kon iti deodorant ken sabon na. Tapno agdigos ko ma. Sabaling aminin na talaga ti payud na manang. Ay na, mairuam kan. Agsakit laang ti karabukob kaw amang ulit-ulit iti bagbagaken kwa na. Tapulos mo't adi nakipangag. Kasla nadadaal ako na plaka, Bertaw. Manang? No maanusam amang idugdog iti digos ken kwa na. Nasaya at launa, inudenggan na ka. Hangam do saan ba't? Panunutom laangan, abang banglo na ti payod na, no lumabas iti sangwana. Bye, my loves! Asino di pinaswitam ken inawagam iti my loves, Martin? Jayman, may sa chicks ko, uncle. Di mo ka din nakita ti panangagag ko kang kuwana, uncle? Anya apa nangagag? Limabas sa lang di balasang? Ibaga mo na chicks mo? Aman, uncle. Chicks ko talaga day jay. Alawanan, chicks mo, no chicks mo. Ayong gayam, simang putan di in-order ko bang-banglaw. Nagmayat ti angot dayay. Isoan ng order akmat iti para kang ka. Kastaya, uncle. Wen, iso ngayong kagdigusan, tapadasam man nga spray dita bagayem no makadigos ka. Itan, uncle. Saan na masapol ti digos-digos? Mamin anomot latag, pabanglon ngay. Kung amin ka na kan. May mayat laeng nagdigos ka pa'y nga umuna, sakbay nga agbangbanglo ka. Sumot lang nga iso, uncle. Iso nga rod nagbangbanglo, tapno bumanglaw. No makadigo sa kaon, saan ko nakasapulan ti agbangbanglo ata na banglo akaw? Iso nga itan nagbangbanglo uncle. Tapadasan tayo man no mapabanglunak nga oray jak agdigaws. Ingka pa agdigos ka anakan? Nasurukan ang makabulan manipod simmang petak dito Cavite. Ngam, namitlo pa'y laan nakita ka nagdigos ka? Siyak ti masikuran, Martin! Anya man ang tikukuam diti parangan, Martin. Awan lakit, adda ka diti paraangan nakaslad dapat padaanam. Amumlap ta na, uncle. Ne, makita mo dito babae sumungad, uncle. Awan na, naglawag ang makitak. Nagpintas nga raw. Chicks ko dayta. Manan? Chicks mo manan? Wun, uncle. Chicks ko dayta. Hoy, Martin! Pairita. Agbain kamot Apay nga ibagbagam ka dagiti amok at chicks na kano? Kuha, Rita. Saan ka la pagtatakkunan anya? Di ka lagbain? Chicks na kanukit din? Idin to tadyak pa'y amo na chicks na. Bagbagan nyo man day ta amamoy, manong. Angot na pa'y laang kat saanan ang makapasakanyak. Di lagbain? Agraraman ang maka-chicks? Oy, Martin. Saan mo matgayam at chicks da di abalasang? Wun ata imbreak ko, uncle. Saan ko at chicks itan? Chicks mo, adi na mo? Ken imbreak mo, adi na mo? Na. Sobra kinapalawas na itan, Martin. Numero uno, iti kinapalawas, ti kaanakak,
nang runan no may papanit babae at chicks na kanaw, mang biyanong. Iti may sangal daw, inawis dakdag iti barkada ni Martin, amapan kami agbets ijay Batangas, kadwa may ti may sa balasang, nga aggusto kini Martin a kaanakak, mang biyanong. Mamoy, ay Martin. Api nga di mo asasit ka niligaya. Di mo ko na makursunadam. Ha? Kwa? Itay pa yung urahin na kaniligaya nga umasidig kan kwa na. Ang di mo matasasit gan. Kunakman no matinik ka iti chicks. Kwa? Timing mo talito. Anya a timing? Itay pa ato may timing ka. Inka na itay niligaya. Kwa? No, di mo kaya't nga asit gan niligaya. Umay ka nga rodan, tagbatok tayo man kiday. Mayat tagdigos iti baybay kahit. Ha? Ay, da kailangan ti mapan bumatok lito. Anya? Di mo ko na yun, adi kagdigos kat imay tayo lang nga rodan dito yung beach. Madamdaman to. Sumarunuak lito. Sumaruno ka kagpaiso ha. Tapno, mabaliwan mo ti payod mo, tol. Tangay, di mo kaya titumapog iti baybay. Agsarsarita kayo mampay kaniligaya dito yung cottage, Martin. Ha? Di nagsamot kaya takadwa ni Martin dito yung cottage, Mang Berto. Kasarita mo't aniligaya, Martin. Nagado ti bagbagam no saan na nakasangaw. Kun kunampay at chicks mo niligaya. Ha? Ni Uncle mo. Sika ha? Jagpay amo at chicks nakgaya man, Martin. Kwa? Sige. Panawang kayo pa dito yung cottage. Mapanak mamut aglangoy dito baybay. Ay, Uncle. Di nakpanawan dito. Kaditan! Kanakan! Ha? Oh? Apay nagkalinduusan ka matan, Martin. Kwa nga may. Jay. Panak na ka man nga rod, chicks na? Kwa. Ay, di takan ligaya. Kaya't kung taglangoy. Hoy! Martin! Di nakpanawan dito! Come back! Martin! Nay, kailangan niya may naglangoy ni Martin. Milagro! Ungarag! Milagraw, Martin! Imay ka naglangoy kanakan. Kunakman no agsarita kayo pa'y kaniligaya ijay cottage. Kwa, Uncle. Padasot man mo taglangoy. Nagbutang kang sabat kiniligaya, tol. Nay, sana. Ado una yung chicks ko. Isa pinanawak ni Ligaya di cottage. Awan latta. Nagadaw apalaw asmaw, katukmam ka magayam. Agpatpatingga ka lang iti sao, Martin. Kabuteng mo magayam ti checks. Ha? Kabuteng mo ti danom. Ngem nakarkaro magayam, akabuteng mo ti checks. Hanggang salita ka lang magayam, Martin. Nalabas ti kinapalastog ni Martin a kaanakak mang biyanong. Tunggal adda kasarita na, ibagbaga na ti may papan kadagiti chicks na kanaw. Idinto ta aramid na laeng ta dinapay amaw ti makisarita iti balasang. Dayta ti umuna a parikot may kankwana mang biyanong. Nalastog may papaniti checks. May kadwa parikot may kat saan ang managdigos. Nasaya atan nagdigos iti mamitlaw iti makabulan. Da kamay iti masikuran gapo iti payod na mangbianaw. Anya ti aramidon may tapno mapagdigos may iti inaldaw.
nang runa no nadaga ang ti panawan. Kaya't niman na denggan ti kapanunutam mang biyanong. To'y pagayam mo, Berto iti Cavite. Makaisip diti parikot nga imbinglay mo, Berto. Nalakayat makidupudup iti nadangraw. Ay na. Di nasaya at kababalin ket iso ti masansan paganurutan tinaimbag panakapatanor amang lukais iti kinatao. Ta babaan ti aramid ti maysa tao ti managpaliew ket mamuan na aday ti tao ket napatanor iti husdo wenno napadakkel maysa a torpe. Ti torpe ket nalakhan nga isagmak ti bagina iti kalkalsada. Kadagiti panganan, uneg ti pasdek, wenno anyaman adiso ti ayan na, maduktalan na iti bagina, iti gargaraw na, ti kababalin na, ti wagas ti panagsauna, ipasimudag na saan na nga alagadan ti nasaya at kababalain. Angem kadawyan na, saan na nga ikang kanaw ti alagadan ti nasaya at kababalain. Wenno saan naipaayan iti umisong alagadan, kat saan masinunuo. Ngem maysa ti sigurado, isu ket agkurkurang iti umiso panakapatanor. Isu mayan natop ti mabasa tayo iti Proverbio Kapitulo 22 iti bersikulo may kanem. Iruam mo ti ubing iti umno adalan ket uray inton lumakayen dinantaw panawan. Ti kinasulpeng ket adda iti sa dinuman dita. Kaya't tayo man wenno saan masinuno nga iti maysa a punto iti biag tayo, adda bumalasew amang karit iti pasensya tayo, ket ipamuspusan tayo ti umiso apan nakilangan tayo kadakwada. Naglaka nga ibaga nga awan bibiyang kaw, isukit ti mangibusin iti segdan ti panunod kaw. Nalabit ama ko nam ti kasta. Angem saan akas karina akasta papagayam, no maminsan talaga maguyugoy tayo nga agtignay, gaputa awan ti maaramidan tayo, nang runa ket konektado tayo iti sirkumstansya. Kinapudno na ti kameng ti pamilya wenno kabagyan, ket masansan nga iso tinarigat a pakilanganan. Umisulaeng nga aginggat mabalbalen, awan ti mangayat a makipulapol iti sulpeng, wenno natangken ti ulo na, agkas dita kanakam. Nakang anglit ka, ay, di mo kung anday ta, wine. Agbalin ka, simpatiko. Adakan iti punto amang palagip wenno mangilintag. Kasapulan ti natanang agaraw, ta adamot panirigan na dayta. Tati panakaawat, ket iso ti sapsapulan, ti maysa a tao. Ipaay mo dayta kenkwana, ket ibilang naka amangan ninaw no kasta. No makitam nga umisumat ti panirigan na, ay ket umayon ka suportaram. Angem, ipaganat-gat mo ti puntom. Ta mangipaay dayta iti pagpanunutan na. Ket no tumimod iti sentido na, ket maala na ti puntom, ay ket nalukoy mo iti nasayat a diskusyon, nga awan tinapasamak nga argumento. No dilat ta mangikaskaso, di mon pilitin. Aklunum laangayon ti kinatao na. Ti importante, inaramid mon ti rumbeng,
tamayat ti tumulong. Nang runa no inkabil mo amin akabailam. No maminsan adda pagmaayan na, ang masansan at ti panangikagumaam ket saan masubadan. Kinapudno na di panangikagumaam mangpasaya at di kakaanakam ket mabalinpay a pagsakitan taulom. Isong aklo numlangan ti kinapudno dinan kayat tiag balew. Malaksid laeng no makita met nga adda panangikagumaan na dumugkan ka, hangem di mon baklayan ti sana paraken ka. Aklo ng latta nakasjay na. Napatag pagkalmaam ti inanamaam iti mabalin ng aramiden. Ta sana malapdan at dadagiti tupikaw nga agbanaglaang iti saan pagkinaawatan ken saan pagkatunusan. Isu nga ikabilangan mo ti mabalain nga ibunga na. Nang runa ket medyo maselan mat day ti abanag. Ang san mat nga raw mabalain nga itong tungkwa, nang runa no maritnam maghuyugoy ka amang ipeksa nga adamat karbengam amang bagbaga. Ang ikabilangan mat ti nagbedingan yo. Di mo ipalubos niya man na personal a relasyon ang malabseng iti nagbaitan niyaw. Kamaudyanan na, iranam akasarita daytay mayate gaganay-gayan na. Oh, yeah! Hala, kastan, Berto, katsapay lakumata, nakatulong ak baset iti parikot ngayon kay bakbaklayan may papankin ni Mamoy. Yes, kin ni Martina, kanakam kunak kumahay. Aging gati sumaronaw, que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!